Key to Sasama, Pianetubare, a who would you lima, Piopa Macaro, YouTube Studio go, phone at the same don't you biro, YouTube Studio, audio library there, the Chenego, copyright free, the Chenego, download there, Niva Pepare, background music solution, YouTube Bare, Yango Yiji copyright free, Meshabuso, using the veteran Naga, copyright ma, and Nijara, Nyabare, background music go, which I don't you there, say if it's so, say Charles on YouTube Studio, Pepare, YouTube Studio go. Computer so in there, computer lonely YouTube Studio when like that, web out Nali Maside, setting by Nali Maside, audio libraries are when we download your phone and load any Majaranelli to the Nashibare, and Pudima, Piatare, YouTube Studios are down on illusion, that is Emerson, the Temara Dima, where the YouTube Studio, Koya's channel and let it you are a subscriber, a Johnny, would you reach Johnny Kono, Chilule Yavare. Time at audio library Mapabu, not the audio library down you Lumiabu, down you Yabu look at Nilia, no Aliva, Piopapidame, the Aligum Piogema, the YouTube, the key to such channel solution. Animation video below needy, video editing below needy, digital skill, tutorial video, Nai, comment, and Biniramolo, channel ego, subscribe below people to a covare. A cool solution, Yantra. So, I love you. We used to go, damn you, Mo and Waven application down and down for you, audio library download me about, or audio library download as me, Google Chrome if you are local lonely, lonely, and a Chrome when I may not web and another browser Google, the Chrome browser when I did, being Google search bar, JTMS, STUDIO, studio.ou. YouTube.com studio.youtube.com line enter in as we look bola is in the Manaku to a kind get the application continue to studio so we kind get the applications around Nidalusion or Pomadan YouTube Studio go down to YouTube Studio application Yaudame, go application machine and application you application at Dona book count as we do at Yorava. I may go audio library net YouTube Studio feature a Tonian solution, I have a Tuavene, okay, continue to studio sorry to Alaipa. Okay, that's why my the computer material desktop, the computer material design Yaudam of I must win. That go to do the loop, phone, Lelinus Queen, change it, Levici Yare, I'm only my desktop bashing you, desktop side if young you. Computer material, and desktop side, you will love your Chila and Povio, Saint Ivan. And my debate on my computer maluetima. Yeah, the audio. Guitar than audio library to Yalim. The YouTube Studio don't you new now giant, would you little cool, tap your, then be on the audio library, use it down in you, your audio library when I be. And that's why audio library out. I must go to the music, shower, Nileo, your Yapi, free music, sound fashion. No, be a star, so go star. Piatagere high, go out there, jail star Piatagan, the Itualim, no go in don't need a hurry, star beat in a yard. Sound Facarada, would you editing of the Yamagoya would you go? Lua, Yodia same as out, the camera shutter than lady, Elecco did than lady, not Yodia suppression at than lady, seeing the translation beyond and you sound fatty, shallow free music day, that background music, it has a copyright lower material. Diamet Malet Namushi, attribution lower than a lower as you, Namushi. Attribution lower de Suraga. Attribution lower de Suraga, and attribution the Jesu Denjamono credit pay however, not you pollution, and do a big kind copy locane sadali, you go YouTube video, description ma, base low your tape, that's when copyright me. Attribution lower music, I'm a video. Copy to a lane attribution lane copy lobby paste matem use copyright ma Shiva. Attribution malo so a sagram malo so the change when a Bama attribution lane copy paste low salamalo to Jesu Dinjana Piosia malo, and a quarter time studio audio library when it I may have copyright music she will be okay. So India attribution lower my how attribution malo left.
ဒီမှာအပေါ်မှာရှိတဲ့ဒီ filter လေးကိုချက်ကြည့်ရမယ်နော်ဒီမှာ search or filter audio library အဲ့မှာထောက်လိုက်နော်ထားလို့ရှင်ဒီမှာအပေါ်မှာ filter တစ်ခါလောက်တိုင်းဒါလေးတွေ့ရလိမ့်မယ်thread တိုက်တယ်ခေါင်းစဉ်ကိုအတိအကျသိလို့ခေါင်းစဉ်ရိုက်ပြီးတော့ရှာမယ်ဆိုရင်လည်းဒါ thread တိုက်တယ်နောက်က generating ဆိုတာဒီမှာထောက်လိုက်လို့ရှင်ဒီမှာတခြင်းမျိုးစားလေးတွေလာလိမ့်မယ် alternative လား ambient လား children's လား cinematic လား classical လား country and folk လား dance and electronic လားအဲ့တခု filter လုပ်ရတယ်အဲ့တခြင်းတွေပဲဒီကကြာလာလိမ့်မယ်ဟိုမှာ pop ဆိုရင်ဒီမှာ pop တခြင်းကို filter လုပ်ပြီး apply ဆိုတာလေးကိုပေးလိုက်တာ pop တွေကြီးပဲကြာလာတယ်နောက်တစ်ခါအဲ့ဒီ cursor ချရတဲ့နေရာလေးကိုထောက်လိုက်ဒီ cursor ချရတဲ့နေရာလေးကိုထပ်ပြီးတော့လက်လေးနဲ့ထောက်လိုက်မယ်ထောက်လိုက်တဲ့ဆိုခုနကပြောသလိုမျိုးထပ်ပြီးတော့ filter box လေးကြာလာလိမ့်မယ်နော်အဲ့မှာ attribution not require နဲ့ attribution require ကိုက attribution link ကို copy ပေးဖို့လို့ attribution not require ကိုသုံးမယ်ဆိုရင် attribution လုပ်စရာမလိုတဲ့ music တွေပဲကြာလာလိမ့်မယ် attribution အဲ့ဒါတွေဘာမှပေးမထားဘူးဆိုရင် attribution လိုတာရောမလိုတာရောကြာလာလိမ့်မယ်အဲ့တခြင်းမှာ attribution လိုတယ်ဆိုရင်တခြင်းထောင်းကနေမှသူမေးလိမ့်မယ်အဲ့ကြရင် copy link ဆိုတာယူပြီးတော့ description မှာထည့်ပေးရမှာပေါ့နော်အဲ့တော့နောက်တစ်ခုက move ဆိုတာလေးကိုရွေးလိုက်မယ်move မှာဒီမှာ happy လို့เนาะ inspiration တွေကိုသုံးမဲ့ background music အနေထားပုံမူတည်ပြီးမှရွေးပေးရမယ်အဲ့တော့ happy ကိုရွေးလိုက်မယ် apply ဒါဆိုဒီကပေါ့နဲ့ happy သချင်းတွေကြီးပဲရောက်လာနောက်ထပ်ပြီးတော့လက်လေးနဲ့ထောက်လိုက်ပြီးတော့ filter တစ်ခုကို duration เนาะ duration ကကိုက5စက္ကန့်ကျော်တဲ့ဟာလောက်လိုချင်တယ်ဆိုရင်ဒီမှာအတိအကျလေးရေးပေးရမယ်05 00 ပြီးရင် apply ဒါဆို5မိနစ်ကျော်တဲ့ဟာတွေကြီးပဲ5မိနစ်ကျော်တဲ့ဟာဒီမှာမရှိဘူးဆိုရင်မရှိဘူးလို့ပြတယ်နော်အဲ့တော့ဒီမှာ filter အများများသွားနေတယ်တချို့တွေပေါ်မလားအဲ့တော့ဒါ minute ကိုပြန်လျှော့လိုက်နောက်တစ်ခါ attribution not require ဆိုတာကိုရေးလိုက်ဒါဆို attribution not require music တွေကြီးပဲဒီကောင် copy paste လုပ်ရမှာလို့ attribution not require လေးကိုကျွန်တော်လုပ်ပြမယ်ဒါလေးကိုနားထောင်မယ်ဒါလေးကိုကြိုက်တယ်ဆိုရင်ဒီဘက်မှာ download ဆိုတဲ့ဟာလေးကိုနှိပ်လိုက်ရမယ်ဒါဆိုရင်ကိုယ့်ရဲ့ drive ထဲကိုဖုန်းထဲကိုရောက်သွားပြီနော်ကိုယ့်ရဲ့ဖုန်း download ထဲကိုရောက်သွားပြီးတော့ကိုသုံးတဲ့ YouTube ဗီဒီယိုမှာယူသုံးလို့ရတယ်နော်ပြန်ပိတ်မယ်ဆိုဒီဘက်ကလေးကိုပိတ်လိုက်အောင်မယ်နော်အဲ့တော့နောက်တစ်ပုတ်ဆိုလည်းနောက်တစ်ပုတ်နားထောင်ကြည့်ကြိုက်တယ်ဆိုရင်ဒီဘက်ကနေ download ဆိုတာလေးကိုပေးလိုက်အောင်ဒီမှာ attribution လိုတယ်ဆိုသူကပေးပါလိမ့်မယ်နော် attribution not require မျိုး attribution not require ဆိုတာလေးattribution not require ပေးထားလို့ဒါ copy လုပ်ရမယ့်ဟာတွေပေါ်မလာတာပါ attribution not require ကိုဖြုတ်လိုက်မယ်ဒါဆိုရင် attribution လိုတာရောမလိုတာရောထွက်လာလိမ့်မယ်ကြည့်နေနော်attribution လိုတာဆိုရင် attribution require ဆိုတာလေးကိုနှိပ်ပေးလိုက်မယ်နော်အဲ့မှာဆိုဒီဘက်မှာဘာကွာလဲဆိုရင်ဒီမှာ CC ဆိုတာလေးပြလိုက်မယ် attribution require ဆိုတဲ့ကောင်လေးတွေက CC ဆိုတဲ့ဟာလေးတွေပါလိမ့်မယ်ဒါ creative commons license ပေါ့နော်အဲ့လိုမဟုတ်ဘဲနဲ့နော် attribution not require ဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာတစ်ချက်ထောက်လိုက်ပြီး attribution not require ဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာဘာတွေတွေ့ရမလဲဆိုတော့ YouTube ပုံလေးဒါ standard YouTube license လို့ခေါ်တယ်ဒီ standard YouTube license ဆိုရင်တော့ YouTube ကနေ license ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ YouTube မှာလို့ credit ပေးစရာမလိုဘဲနဲ့ attribution လုပ်စရာမလိုဘဲနဲ့သုံးလို့ရတယ်အဲ့တော့ attribution require license ဆိုရင်ဘယ်လိုတောင်းရမလဲဆိုတာလေးကိုတစ်ချက်ပြောလိုက်မယ်အဲ့တော့ဒီမှာ attribution require ဆို CC ဆိုတာလေးပါလိမ့်မယ်ကိုကနားထောင်ကြည့်လို့ကြိုက်တယ်ဆိုရင်ဒီဘက်က download ဆိုတာလေးကိုနှိပ်လိုက်ရင်သူကဒါမျိုးလေးပေါ်လာလိမ့်မယ်နော်ဒါမျိုးလေးပေါ်လာလို့ရှိရင်ဒီ copy ခလုတ်လေးကိုနှိပ်ပြီးသွားရင်ဒီ copy ခလုတ်လေးကိုနှိပ်လိုက်လို့ရှိရင် copy ဖြစ်သွားပြီ copy link ဖြစ်သွားလို့ရှိရင်ကိုကဒီဟာကိုကိုယ့်ရဲ့ video ရဲ့ description မှာထည့်သွင်းလို့ရှိရင်ဒါ copyright မထိတော့ဘူး attribution license လေးကိုလုပ်တဲ့နည်းလေးပါcopy ဆိုတာလေးကိုနှိပ်ပြီးသွားရင်ဒီက dance ဆိုတာလေးကိုနှိပ်လိုက်ရင်ရပြီနော်အဲ့တော့တကယ်လို့ကိုကအဲ့တချင်းကိုအဲ့ copy link လေးကိုချက်ချင်းမထည့်ပြဘူးဆိုရင်ဒီ description မှာမေ့သွားတတ်ပါတယ်အဲ့ဆိုရင် copyright ထိတက်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့အဲ့တချင်းကောင်းစဉ်လေးနဲ့တချင်းကောင်းစဉ်နာမည်လေးနဲ့ copy ဟိုဟာလေးကိုဒီ notes ထဲမှာ new notes လေးဖွင့်ပြီးတော့တင်ထားတယ်နော်ဒီမှာဆိုရင်ခုနကဆို winter right ဆိုတဲ့တချင်းလေးပေါ့နော်တချင်းကောင်းစဉ်လေးပြီးရင်ဒီမှာ link လေးကိုခုန copy ကူးလာ link လေးကို paste လုပ်ထားလိုက်
နော်ဒါတို့ဒီlink လေးဒီlink လေးကိုကိုကတချင်းသုံးပြီဒီတချင်းကိုကိုကသုံးပြီဆိုရင် winter right ဆိုတဲ့တချင်းကိုသုံးပြီဆိုတဲ့အခါတိုင်းမှာ YouTube ရဲ့ description ရေးတဲ့အချိန်မှာဒီဟာလေးကို copy ပြန်လာယူပြီးတော့ paste လုပ်လို့ရှိရင်လုံးဝ copyright ပြဿနာမရှိတော့ဘူးเนาะအဲ့တော့ attribution require နဲ့ not require နဲ့ filter မှာခံလို့ရှိရင်တော့ attribution not require ဆိုရင်တော့တချင်းနည်းနည်းသွားမယ်ဒါပေမဲ့ attribution require ဆိုရင်တော့ဒါ minute တွေပဲရှည်ရှည်လေးရမယ်နော် attribution require not require မပြောထားဘူးအစုံဆိုရင်လည်းဒါ minute တွေရှည်ရှည်ရနိုင်တယ်နော်အဲ့ဒါဒီမှာ filter လုပ်တဲ့နေရာဒီမှာ duration နော် track title နဲ့တိုက်ရှာနိုင်ရင်တော့ဒါတော့နေပါတယ်ကိုက title ကိုသိနေရဆိုရင်ရိုက်ရှာလို့ရတယ် artist နေကိုကဒီ background music တွေပြောတဲ့လူတွေရဲ့ဆိုတဲ့လူတွေရဲ့ background music တွေ artist တွေ fan တွေရဲ့လူ artist နာမည်သိပြီးရင်လည်းရိုက်ရှာလို့ရတယ် duration ကတော့ခုနပြောတဲ့အချိန်ကိုထည့်ပြီးတော့ရှာလို့ရတယ်နော် duration အရင်ရှည်တဲ့ဟာဆိုရင်တစ်ခါကြမရတတ်ဘူးဥပမာဆိုရင်0.3 မိနစ်ကျော်လောက်ပဲဆိုရင်ဒါဆိုရင်တော့ရနော်3မိနစ်နဲ့အထက်တည်းကြီးပဲထွက်လာနိုင်မယ်နော်အဲ့တော့ filter မှာ track title ပါတယ် genre ပါတယ် genre ဆိုတော့ pop တို့နော်ဒီ electro တို့ dance တို့နော် mood ကတော့ဒါ happy တို့ inspiration တွေတို့နော် artist ကတော့ဒါ artist နာမည်နောက် duration license type ကဒီ YouTube ပုံလေးနဲ့ဆိုတာ standard YouTube license အောက်က CC ဆိုတဲ့ဟာဆိုရင်ဒါ creative commons license CC ဆိုရင်ခုနကပြောတဲ့ attribution require လို့လည်းပြောလို့ရတယ် attribution require link လေးတက်လာရင် copy လုပ်ပြီးတော့ခုနပြထားတဲ့အတိုင်းပဲ notes လေးမှာကိုဖုန်းရဲ့ notes လေးမှာသချင်းနာမည်နဲ့တွဲမှတ်ထားလိုက်လို့ရှိရင်သုံးတဲ့ချိန်ကြာယူသုံးလို့ရှိရင်အဆင်ပြေတယ်ဒီဘက်ကတော့ download ဆိုတာလေးနှိပ်လိုက်ဖုန်းလေးကိုရောက်သွားတယ်ဒါဆိုရင်တော့ YouTube Studio ကိုဖုန်းကနေဝင်ပြီးတော့ audio library ကနေပြီးတော့ကို YouTube video အတွက် music တွေ background music တွေ sound effect တွေ download လုပ်တဲ့နည်းလေးပါဒီနည်းလေးကိုသုံးလို့ရှိရင်တော့ဒါ background music ကိုအဆင်ပြေပြေနဲ့ဖုန်းနဲ့ပဲသုံးနိုင်ပြီးတော့YouTube video တွေမှာသုံးနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ YouTube Studio application ရလေးသုံးတာဝင်လို့မရပါမယ်ဒီလိုမျိုး Chrome ကနေပြီးတော့ browser ကနေပြီးတော့ Google search ကနေပြီးတော့ studio.youtube.com ဆိုဝင်ပြီးတော့သုံးလို့ရှိရင်ထိပ်ဆုံးမှာပြထားနည်းဒီတိုင်းဝင်လိုက်လို့ရှိရင်ဒီ audio library တွေကိုလည်းဝင်နိုင်မှာဖြစ်တယ်လို့ကွန်ပျူတာမှာလုပ်တယ်လို့မျိုး YouTube Studio ကိုလည်းကွန်ပျူတာမှာသုံးတယ်လို့မျိုး custom mic တွေမျိုးစုံလုပ်လို့ရမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီဗီဒီယိုလေးကတော့ဒီလောက်ပါပဲအဲ့တော့ channel လေးကို subscribe မလုပ်ရသေးဘူးဆိုရင် subscribe ပြုလုပ်ပေးဖို့လို့အတွက်ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်